Kepolisian Sektor Cisaat, Sukabumi bersama puskesmas setempat menemukan jenis obat batuk sirup yang dilarang peredarannya atau dijual untuk pasien. Sebanyak 12 botol obat tersebut langsung disimpan di gudang apotek untuk dikembalikan ke distributor obat. Dari hasil inspeksi mendadak ini, kepolisian bersama petugas kesehatan akan terus memberikan himbauan dan edukasi, terutama untuk warung dan toko obat. Sidak dilakukan di 3 titik apotek dan toko obat dan menemukan 12 botol jenis obat batuk sirup dengan merek Unibaby Cook Syrup. Saat ini sejumlah apotek juga telah menerima himbauan dan telah mengamankan seluruh jenis obat sirup untuk tidak dipajangkan di etalase toko. Pihaknya juga telah memasang plang larangan dan tidak menerima penjualan dan pembelian jenis obat batuk sirup hingga menunggu keputusan resmi dari pemerintah pusat dan Kementerian Kesehatan. Petugas apotek Reki mengatakan sejak adanya himbauan dari pemerintah pusat, pihaknya langsung mengamankan seluruh obat batuk dan demam jenis sirup. Obat sirup ditarik dan disimpan di gudang dan tidak diperjualbelikan. Setelah ada himbauan dari pemerintah, dari sebelumnya kita juga udah ada itu ya informasi ya. Setelah ada informasi itu kita sih langsung ngikutin apa himbauannya gitu. Langsung kita obat-obatan yang enggak seharusnya dipantang, kita udah istilahnya udah kita bereskan lah. Sementara itu, Kapolsek Cisaat AKP Deden Sulaiman mengungkapkan ke-12 botol obat batuk sirup dengan merek Unibaby Cook batuk dan demam dengan jenis sirup tersebut kini sudah diamankan pihak apotek dan diimbau untuk tidak dijual. Dari 3 titik yang kita lakukan pengecekan dan himbauan, ada 1 apotek yang masih menyimpan produk yang dilarang oleh pemerintah saat ini, yaitu sebanyak 12 botol. Sementara itu, pihak Puskesmas Kecamatan Cisaat akan terus memberikan edukasi dan himbauan ke seluruh apotek dan toko obat di wilayah Cisaat untuk tidak menjual dan membeli obat batuk sirup dari distributor.